¿Cómo estás? Nos estamos grabando lo mismo, ¿no? Cállense. Uy, perdón. ¿Cómo le subes? Con la botella, tráetela para acá. ¿Va a poner música? Pone la película de terror del legendario de la niña del panteón. Una chica peluda payasa. Ya. Mi padre. Nos parecía una falta de respeto para los médicos, para la ciencia. Y no podíamos evitar burlarnos un poco de mi mamá, de su cambio. Sin embargo, como hacemos siempre en esta familia, decidimos apoyarla. Yo iba por ella a la iglesia cada que podía, sobre todo porque estaba Está bien en una quemado. calle muy solitaria. Mami, se está bien quemado. Ese Ay, no mames, güey. donde demás cosas abandonadas y habitadas. Recuerdo, y por esto escribo,